Vediamo un po' come va Questo è il mio deck ragazzi Io di solito Quando è parte così Vado un po' a cazzo Quello che capita Aspetto di solito il golem Che Che mi esca Per poterlo giocare Nel frattempo mi difendo Altrimenti perdo troppo tempo Ecco qua secondo me Prendo gli schiaffi subito Mamma mia le stress Vabbè dai Me la zucca picchiata Allora adesso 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 Spettiamo il golem A meno che non mi piazza qualcosa Per cui devo difendermi e consumare le sir E infatti Ma che vuole Facciamo così Vabbè dobbiamo sacrificarci Ho perso una giocata Vabbè non fa niente Finalmente Vediamo se Se lo faccio Ua no Cazzo rollo Vabbè ce la faccio Lo stesso Vai vai Buona buona Mo Mo dobbiamo andare sotto torre Mo dobbiamo andare sotto torre Dai Vediamo Vediamo Speriamo che non c'è qualche Carta pesante in mano Caga il cazzo Vabbè C'è la Valkyrie Bella carta Valkyrie Mo Dobbiamo rigirare il deck Però Ho troppo Liser Sicuramente Rimette di nuovo Il minano Ah no Vabbè allora Facciamo così Guarda Facciamo così Mettiamo questo qua E poi facciamo così Vabbè Ecco qua Boom Si prospetta Una buona partita Mo sicuramente Sono ben coperto Ok c'ho pure La torre inferno Qua Vediamo Vediamo Mo ci dobbiamo Dipende No L'ho preso Nel culo Eh si Vabbè ce la faccio Ce la faccio Forse Guardate Quello che vi Combino Guarda No Mette la Valkyrie Mi sono scordato Vabbè Ma è un gratino Questo Ma è tutto Scemo Non ce la fa Mo fa Una finaccia Mo devono buttare Giusto Su qua Il barile d'osso Però guarda là Mi hanno Shottato La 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 Valkyrie Ma mi devo Difendere Dai dai Porca puttana Vai muoviti Si È arrivato sotto Vai dai dai Torre a terra Via Vinta la prima Allora Questo è il mio deck Questo è il mio deck Vorrei provare L'altro deck Che sarebbe Praticamente Questo Vabbè Facciamoci qualche partita Con questo Vediamo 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 Con questo Io non mi trovo Però Secondo me Ho sbagliato Non so perché ci sta La La strega Qua Vediamo un po' Più veloce Vediamo un po' Che succede Questo secondo me C'ha qualche Hall Il Vortice No Non ce l'ha Buono Però ragazzi La principessa Che cos'è La carta È Una Cassa Cazzo Eppure Fastidiosa Proprio Uh Buono Buono Questa Possibilità Vabbè Andò qua Guarda Lo facciamo Così Anche se Non serve A un cazzo Così Però Questi maiali Del cazzo Sono fastidiosi Non so perché Non c'è Ticca Mosa No Cinghiale Di merda Bravo Complimenti Complimenti Vai vai Oh devo dire Che non sta andando Malissimo Non sta andando Male Però Potrebbe andare Molto meglio Ah ma lui È pure Il livello 12 Vorrei andare Sulla tv Royale Però Vediamo Vediamo Oh ma che cazzo Ha fatto Questo Mi sei impazzito Ma come ti permetti Non prendi Il culo Stronzo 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 Attacchiamo di nuovo Secondo me Le ha rimessi Fanculo Panzone E ci metto Questo No Cazzarola Torna indietro Ragazzi Io penso Che sia vinta Anche questa partita Però Infatti Sta sedia Stai zitto Dove vai Con questa cosa Di merda Vabbè Questa diciamo Che è una partita Che non mi aspettavo Di fare in diretta Però Questa sessione Non questa partita Però Vabbè Pari raggiungere La soglia Ho raggiunto I 6.000 Non penso Che ci arriverò Però 5 giorni Finisce Vabbè Sticassi I snardi I snardi Devo continuare a giocare Sto dec Mu' giocare Una carta luce Tipo il domatore Secondo me Oh no Che belle F Insomma Ho ancora riuscito A giocarlo Vabbò Vediamo Vediamo Ecco qua Non ci poteva pensare Prima sto figlio Di puttana Affanculo Ammo Devi solo morire Vediamo Ma perché L'ho messo qua Lo devo mettere Centrale Ma no Ma si disegna Oh Che culo Oh no Che peste Che sono Appestato Appestato Che camo Sa Che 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 Oh Cha Cha Ya Ma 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 Cha Cha Mi spudano In bocca Sa Sardina La posso Vincere Ho visto Già Una malabbiata Hai visto Che ci stava Il domatore Sto stronzo Voleva Fottere me Tu vuoi Inculare me Tu vuoi Inculare me Fanculo A panzone Però che cosa brutta Se stremo dal telefono Non posso vedere Se c'è qualcuno Che mi Che mi caga Però vabbè Se dovesse esserci qualcuno Confido In In te In voi Chiunque esso sia Chiunque ci sia Confido Boom Carro Che cazzo A fanculo No No Che pale Che tristesa E io ti blocco Di nuovo Facciamo così Dai Ah no La peccata Lo stesso Dobbiamo confidare Sulla Principessa Principessa Bravissima Stronzo Stronzo Di merda No Gli ha toccato La torre Vabbè Facciamo così Guarda Ma come cazzo No Vabbè Ha perso Ha perso Oh Ma chi ha Poi Lì E mezzo Che tristezza Allora Facciamo Giochiamo un po' più razionali Facciamo così Guarda Uno Due E tre Vediamo se riusciamo a difenderci Vediamo Sombra Ottima Ma che cazzo Ma perché non mi esplode in mano Sta carta del cazzo Allora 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 Giocala di nuovo Birra Poretti Il gusto Della sincerità No Motira il medio Ride In mezzo al cranio Bello Sto finocchi Dagli tutto Questa L'ho tirato A pallinvo Oh Già Già Comunque Non so cazzo L'arriva Sotto la torre Annaccio Al cazzo Bastardo Figlio di troia Eh vabbè Sti cazzi È rippissimo Se riesco a vincere Stavartina Mi sento male Vabbè Non la vinco Ma se la vinco Mi sento veramente male Oh ma io Oh Ma che me ti permetti Innescia La puttana Eh Sì Mamma mia Che stress Vabbè Ho perso Ragazzi Ho chiesto Ecco di merda Ce la posso Mai fare Ma buon Non mi fa Lo sparigio Ho perso Vabbè Fancolo Vabbè Penso che farò Un'ultima partita Con il mio deck Quello Quello mio Proprio Quello Il deck Definitivo Quello serio Sto qua Non mi piace Devo fare un altro deck Ritorniamo alle origini Vai Da cosa È tutto bello Maxato Mi manca solo Mi manca solo Ad un inferno Se mancassero più cose Invece Sto messo bene Dagli tutta Ecco qua La scintilla Diretta Secondo me Questo Ha qualche Carta Tipo Un Cavaliere Quello là Gigante Vedo come si chiama Però siccome Dovrà spendere Il risiro Per difendersi Così Senza dignità Se le fotte un cazzo Vabbè Allora facciamo così No vabbè Avete proprio sbagliato Attacco Cioè Cioè Ha capito un cazzo Vabbè Non fa niente Facciamo così Guarda Facciamo così Sono andato comunque meglio io Vedi Buona Buona Ragazzi Ragazzi Mi siamo preso la torre La prossima volta Non ti permettere più Di abusare Che spezzano le dita Che spezzano le dita Allora Comunque Da quando hanno cambiato Sta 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 fornace Comincia a cagare Veramente il cazzo È assurdo La fornace Che La carta è innocua Cioè Oddio Fa la stessa cosa Solo che Con una sola carta Un muro È assurdo Stai fermo Dai Fai un po' il bravo Zio Dai Dai No Non ci credo No Ho fatto una cazzata Ho fatto una vera puttanata Ho fatto una cazzata Mannaggia il cazzo Mannaggia il cazzo Vabbè Trankvilla Trankvilla Adesso risolviamo tutti I dilemmi Uffa Ho scassato il cazzo Ah Un certo cazzo Allora Allora Oh ma che sta facendo Oh mia Allora Vabbè ragazzi Addio Addios Valla cialta Sì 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 Lì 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 C'è il cazzo Basta Ci mi ha Sì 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 Grazie a tutti